Tēnā koutou, nau mai hoki mai ki tō mātou tauira e hāngai ana ki tētahi mihi poto. Ko. Ko wai koe? Ko Kahira Rau ahau. Nō. Nō hea koe? Nō hea ō tūpuna? Nō Ngāti Raukawa ki te tonga, nō Te Āti Haunui a Pāpārangi me te ao Pākehā ōku tīpuna e mihi ana ki a koutou, nō reira, tēnā koutou katoa. I. I whānau mai koe i hea? I whānau mai au i Ōtautahi. I. I tipu ake ai koe i hea? I tipu ake ai au i Te Waipounamu, i Tāmaki-makau-rau hoki. Kei. Kei hea koe e noho ana? Kei Waikanae ahau e noho ana ki Aotearoa. He. He aha ō mahi? He aha ō kaupapa? He kaiāwhina ahau, he kaitautoko hoki i roto i ngā momo rōpū. Ko. Ko te mea tino pai ki a koe. Ko te mea tino pai ki ahau, ko āku mokopuna, ko āku kurī e ono. He. He whakataukī. He aroha whakatō, he aroha puta mai. He. He waiata kīnaki. E tū ka hikatea, hei whakapae ururoa. Awhi mai, awhi atu, tātou, tātou e. E tū ka hika toa, karekau e hinga. Awhi mai, awhi atu, tātou, tātou e. E tū pūriri, tohara tō peka, Awhi mai, awhi atu, tātou, tātou e. Tātou, tātou e. He. He kupu whakamutunga. Nō reira e te whānau, kia kaha ki te ako i te reo Māori. Kia kaha ki te kōrero i te reo rangatira i te ao, i te pō. Aroha tētahi ki tētahi. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, Tēnā tātou katoa.